lalaki din. Manulaang manin abulan. Panag-enroll manin, friend. Huwag nga ron, friend. Sapay naglakat ti presyo tinating ita. Ay, won. Isungarod nga awan manan ti makukwarta dananang kentatang. Ay, ada ko mano tagayam iti pakitang danan na niya. Kumangarod. Isu ka pa ti maitrabahuan ta pag tuition tanto manan inton umay nga enrollment. Padasik man ngagsalutsod ka iti gagayam ko abadings. Barang atamu, tama bali na pag-extraan. Wan man tanay. Parikot ko at talaga ti kwarta ita. Sika makayam ti masabat kumiko. Nagkapamay. Ija man laod, uncle. Napanak ija ang dagiti gagayam ko. Nagbiro iti mabali na bakitang danan. Ha? Habang ano kaya't mo ti ag-serve iti drinks iti hangout bar by Donabel. Ha? Sa tinuday dyan, uncle? Hangout bar by Donabel is located beside Baptiste entrance. La Trinidad Bingay. Ay, Ha? Ni? Jebar ni Antidona ti bagbagayo, uncle? wag! Kuko ti anak ko na jay. Ay, agsap-sapol nga may iti ag-serve iti drinks. Ay, saan ka mo itang baligatan unay ijay Tano sumarak ka iti alas 5. Wano alas 6 iti malam. Agawid ka lang iti alas 12 iti rabi. 5 o'clock to 12 midnight lang. Di pa nag-open na dayjay. Iswasaan ka baligatan. Oo. Kasla kayat ko, Eh, kat padasem ba? Umay ka ijay balayin tun malam. Takasaritan ti anak ka. No adda maayabam nga uray may siya. Ay ababaon. Tapno adda ka dua. Wan, uncle. Lucian, et kuday dyan, tag-serve lang mataramidan ta. Ha? Amok ti ugali na ang dona. Saan na ang kaya't ang makitib table dagiti waitress na iti customers? No naisab ti drinks da, huston. O sige, mayatak iti dayta. Agsagana ka nga rutin tumalim, ha? Tagasan ka diti balayo. Mapantay di balay da ang dona. Inta makisarita kang kuana. O sige, Frenchie. Urayan ka dito eh. Aw! Kumusta ti panakisarita yaw? Kini Aunt yaw dona. Kas makita yung matiruproba mi, uncle. Nakaragrag sa kami. Mangrugi kami kanuning tunbigya. Ay kinasaya at ano kasta. Kahit manok ano nga iti per night yaw. Ay na, nakasingsing pa ta talaga ni Aunt Donna. 500 per night mi, uncle. Manulaang nga oras tayo dyan. Kasta ya. Ay adam garod ati night differential ya. Adamay. Adda! Ay agkagagat kayo Tapno agbayag kayo kankwana. Nasingpot ti anak ko. Ay gamno maminsan. Ano sa nyo laang tamudi. Nakasimangaw. Kan naglaing ngag ko sila. Ay ngam nasingpot na jay. Ala, wan ka di, uncle. Amumi mitugali na kan. Kan maminsan na jay. Nagpigsa ti hiwat na. Kung naplano nagadayo ti kasarsaritan na. Naglaing agpukaw. Nangruna no papaungutan di salbag ang lumakaya na boyfriend na. Ay nga mala. Ano sa niyaw kung nakmanay. Among friend, nakaragragsakak. Doha pa'y lang nga rabiitan ang panagtrabaho ije hangout bar and donna
Addan ti 1,000 an urnong ta. Wan nga rod. Nasingpot at talagaan niya. Itad na pa'y adagos ti tangdan sakbay ta nga agawid iti rabii. Ay wen, no jayta dumaman ang tangdan, kan saan akas kenkwanan niya? Sapay la kumatasaan nga agbalbaliw ni Antidona niya. Saan? Lasing pa day dyan. Iso na lang na adatitililing na numaminsan. Numaminsan, katawa a katawa. Ngam numaminsan met, kat saan amatagtagari. Bugawan na pa dagiti customer tayo. Wan nga rod. Makapaulak. Ta nakitak ang nakigtot di may sa customer tayo iti rabii. Agong ungot ngam agkatawa mo't kalpasan ti panagungot na. Numaminsan pa'y laylayatan na dagiti umunag a customer. Baybayan talat ta. Ure umanungat. Basta ited na nasaya ti sweldo ta. Kan saan adat na tigapu ti pag-uungtan na. Diyay lumakay a boyfriend na. Sa dino ti papanam, apay ang nakasukat ka. Kene, rumabiin. Ha? Ay kuha. Ururag lang ni Luisa. Mapan kami agtrabaho. Agtrabaho. Ijay mat. Ija hangout bar ni Andona. Anya. Da kayo kin ni Luisa. Agtrab-trabaho kas waitress ijay bar ni Donang. Ha? Apay akas natin pa nagkatawam. Apay dagis ka di. Oo na yan. Mga patay gutom. Apay, awan ka diti sa bali ang mabalinyo a pagtrabahuan asaan nga ijay bar. Anya? Tapno mo man niya. Amin nga agtrab-trabaho iti bar kas waitress. Mga taong mababa ang lipad. Gets mo? Unay kan maita. No kas natin pa nagkitkitam ka iti bar waitress. Sus, ibahin mo kami ni Luisa. For your information, agsiserve kami lang iti inuman di customers. Saan kami ang makitib table? Imposible data. There's nothing to prove. Di ta ka malangan. Abay mo takas di ti imbaga day jay amay takan ka. Amo matanda dya babae. Awan tinasayat ang maramitan na iti biyag na. Iso day talagoy uyaw. Iti sa bali at tao ang munang aramidan. Una yan ni Mayta. Saan ang maikat iti panunot ko ti sa una ang mababa ang lipad? Una yan. Lipate mon. Sana makatulong tayo dyan karata. Basta nagtrabaho tala Sa bagay. Kan maysa. Basta amo tayo ti bagitang awan ti dagis nga raramidan ta. Okay na yun. Ay una. Agtrabaho takit di. Tapno adda aramatin ta nga agenron. Ay, awan siguro ti maipakandag iti naganak da kadakwada. Isuan nag-waitress dan. Wan nga rod nanang. Ay na, makapailat dagi jay ado. Di dala maaryak iti bagbagida. Gapo iti kasjay at trabaho da. Isupay ang is. May samot day jay adona. No apay pay lang amen nga isuda ti inayaban na. Kat ado mo ti mabalin na nga ayaban. Amo pay dagi jay atat tao. Kas dala na ibusan iti trabaho. Takas jay ti sineret. Sigurado nga isumanan ti chismes dito lugar tayo. Dabakla kan Luisa ang nagbalin a waitress ijay hangout bar. Ay wan ananang. Amo yumatan dagiti tattao dito lugar tayo. Awan ti chismis asaan ama amuan. Sapay proud pay laon ni bakla amang ibaga kanyak. Ama pandaag trabaho ijay. Hay, pakawan na. Ay. Oo, imal aldawan ng agsuy-suyaab ka. Siguro, napuyatan ka anapan
pabayad idirabi. Anya. Ne, anya ka din na nga ibagbagam si kamay ta. Kan apay akasta ka nga sa kanya. Kat, punumat san ayan. Aming agtrab-trabaho iti bar. Nababati tayabda. Maawatan. Nagturad ka mo tan anang ibaga iti kasta kanyak. Oo, na yan. Tapno ang mumanya. Agtrab-trabaho kami nga agpaiso ijay hangout ni Auntie Donna. Ngam agserve laang ti trabaho mi, maawatam. Oho, jakpati kita ko na kumanan. Anya? Ay, nagrugit mo tanday ta panunot mo. Nadalos ti trabaho mi anya. And for your information, Hangout Bar by Donabel only offers moderate drinks, free sing-along, free brewed coffee, and winning of friends. Saan akaraman day ta adalita nagrugit a panunot mo may ta? Anya lakit din aya. To see is to believe. Anya lakit din. Tiyawan ng bae na babae. Ay na! Agyaman day jay amay tata na kontrol ko ba iti ungat ko kankwana. Tano saan? Amang ano nalipak ko gapo iti pungtot ko. Ala, bayamon friendship. Nakakasira lang siya ng beauty. Ay makapasanaan! Nagitikas kan kuana kat sana rumbang nga tutupan. Tano tinutupam, kaslawan nagdumaan yun no kuha. Sa bagay. There's nothing to prove kunak manen. Awan tinaskin ang panagnikanta kan kuana. Basta mo ta nagtao di bukod ta banog, tigat-gatang ta iti kasapulan ta. Husto ka. Isosan mo na panunutan da yamay ta. Bayam, apanawan ti makaamukan kuana. Ay na, kung naglakid din no asino ti masabat ko anabartek. Si kamot gayam may ta. Rabiin, ngam adda ka pa ilang dito yung kalsada. Sakit, nabartek ka pa. O naroon. Napanak ngamin nakiinom ijay ang tigayam ko. Anya? Sapay adayo ka pa iya balayo. No kayat mo, itulod ka langan, tapno safe ka ang makaawid. Ko? Dagan ka day tanong kaya't nakangay tulod. Wen, itulod ka langan, tanay. Delikado dito yung lugar tayo, no kastoy arabi. Ay, gano ko na mga itulod na kakit. Thank you very much. Awa na nyaman na. Sige, itulod kan, mayta. May salawas lang panag-enrollan nanang. Awan pa'y kwartang aramato. Ay, wan nga raud. Sino nga tayo ti pag-utangak? Sapay, awat ka no ti kwarta ni Kumarik Maria. Ay, kasano day tuyin nanang? Amukon. Adda na panunod ko ang pagkwarta at nanang. Ha? Anya day ta? Intulod nak nilando dito'y balay idi namin san arabi. Saan ka di? Ha? Uwan, apay ka day? Ay, nagkurimanan ti kinalaing ko nanang. Tapno adda aramatek nga agenrol. Aramidek tagtartaray iti panunot ko. Aniya? Inak agriri iti barangay hall. Ibagak arinip nak nilando. Pagmulta iti dakkel agatan. Tapno, anya lakit din aya. Anya ka din day tangay pagpagam si ka, mayta. Ay, saan ka nga aging didi nga awan ti ammom itinapasamak? Si Kalando. Aniya? Mananggundaway ka mata niya.
Gapula ang taamom anabarte kak idinakita nak ijay kalsada. Ginundawayan na kon. Nagawan metten abain mo. Aniya, nangalala ang kadagitang ibagbagam. Di ka aging diding awan ammom kunak manan. Idarum ka tapag multaon ka iti dakkel agatad gapu iti inaramid mo. Sa anak ang mabutang iti ibagbagam, si Kamayta. Ala, ikasunak. Taamangan no si kati maibabain no baliktadan ka. Ha? Nagawan kat abain mo. Intulod ka, gaputa delikado dito'y lugar tayo. Sa ita, kastakit din ti ibagbagam. Ala, aramidam ti ibagbagam. Sa anak amabutang ko nakmanan. Amok awagas yula ang dayta. Amok ti ugalyo. Nasaya at may tanagranata, minda. Ha? Anya jay nadamag ko ako na kano ni Maita. Nga idarom na nilanda. Gapaw, tarinamos na kanaw ti anak mo. Apay pudnaw. Ha? Ay, naapaw, minda. Ibagam kiti iti anak mo. Amang sapul iti panggadan na. Sana kasta ti araramidan na. Aniya? Aramid kayo lang iti pakaibabainan niya. Hey, no awan kwarta, manggad, tapno aday gatang iti makan. Sana kasta nga garamid kayo iti istorya, tapno multaan nyo jay tao. Ay, pakawadan. Aniya ka din day tanga ibagbagam? Hey, sapay nilando pa'y lang nga nakaadal ti ibagbagayo ang multaan nyo. No baliktadan na kaya o jaklamaw. Ha! Anya laki din. Una yan naman ta. Makapail na ka talaga. Ha? Tapay! Agasam man. Kasta una iti pananguyaw na kadata. Gamita. Mas nakababain matinaramid na. Anyat kayat mo asawan? Gapu iti kinawan ti kwartana. Parikot na ti panag-enroll na. Ay na. Inyaramidan na maten iti istoryan Uncle Lando. What? When friend, ibagbaga na kano aginundawain Uncle Lando iti na minsan na rabii. Kasauna ti partek na. Aniya? Ay, ako. Anya lagi din na Inya ramidan na iti istorya. Tapno pagmultaan na, tapno pagkurtan. Ti awanan ba in a babae? Ay, awanan pa na talaga. Kundi uyaw ka datang, trap-trabaho tayo, di ba? Ngayon mas na ko uyaw magayam ti aramid na. Ew! Anya lagi din na yan. Kasla kamot la pimpiman iti kasta alang nga mayta. Ha? Apay, saan ang nagmulta ni Uncle Lando? Anya? Amang mayta, makapakatawa ka. Kung mangibabain ka. Uyawan na kami nga agtrab-trabaho iti bar. Ngam si kamot tinagmayat nga uyawan kan katawaan. Luisa. Da kami kinibakla. Agtrab-trabaho kami nga agpaiso iti bar. Ngam, trabahong marangal. Saan akaskan ka, nga agbiro ka iti biktimaam, ay aramidam iti istorya, tapno lang agmulta iti basol asaan namot ka inaramid, danga. Anya? Ala, gusto kumamatan a Luisa. Amok ang nagbidutak. Saan mo kumamatan nga ulit-ulitan? Nakababain ka dagiti makang. Oh, adda ayamot tibain mo. Kat nga ultimo nga awan babain mo. Ala, gusto kumamatan Ay, Luisa, amangan kit din no at kwartang.
pautangan na man. Parikot ko nga minti aramatak nga agen roll ita. Da! Kalpasan di pa nanguyaw mo kada kami? Umutang ka iti kwarta? No way! Saan na ka pinabulutan ni Luisa iti kwarta? Di pa nagkunam? Pakutangan ka? No way! Anya, alamot sa anak ama ka-enroll no awan pagbayad ko. Eh ano naman ngayon kung hindi ka makaka-enroll? E di bakasyon, ada ka lang ijabalayo kasla prinsesa. Di ka na pa nagbiro kiti panggadam. E di maamuam magtrabaho kami kini Luisa iti bar, kasta unay akatawam. Ha? Sa ita, umutang ka? Ha? Apay, saan ka di nagbaligi ti daga sa planom? Ti planom, apa nang multam kinangkalandoy, ti baso la saan naman nga naramid? Anya, ala, gusto ko mamutan pangaasim. Pangaasim tarupam, kaano pa'y nga among agsaoy ti pangaasim? Ita, tata masapul mo? Nga midawan, nagmayat ti katawam, kan pananguyaw mo ka na kami? Anya, Kita ka malangan? Inak diyan Luisa, mapan kami ag-enroll, tada kwartami ang nagbanugan mi. Sana nagtao di timulta. Funny, funny? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.